Uthixo anazo, ufuna ukumbonisa uba fondini asizizo iintanga. Haleluya! Umkhonzi kaThixo uphosa intonga, yajika yenyoka. UFaro wahleka, wathi, "Hayi, nabam bayakwazi ukuyenza le nto." Baziphosa nazo, zajika zazinyoka. Haleluya! UThixo wakhuphula istandard ngoba uyazidla ngamandla. Xa izidla udabuse, athi kanike nditsho, "Ngubani onjengam? Ngubani?" Athi makavele. Kuthiwa intonga kaMoses yaziginya ezikaFaro, azikho ndaba zombini.